Nyob zoo, nyob zoo kuv ib tsoom nam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nyob rau saum huab saum cua ntawm no. Zoo siab hmo no kuv yuav los muab tus nplog uas nws dlaag coj cov xov tooj khoom paus ntawd. Yog li ntawd kuv yuav muab dlaim dluab coj lug tso rau saum no. Nws li peb siab nws dlaim dluab yuav muab ca rau saum no na. Ces thov faj li no rau cov nam cov txiv suav kuv dlaag, tus nplog ntawd dlaim dluab yog kuv yuav muab tso rau saum no, peb tsheb los yuav muab ca rau saum no, lub xov tooj los ib nyuag pliag kuv muab tso rau peb saib tas lub xov tooj nws zoo li cas. Ces thov faj no rau peb cov nam cov txiv suav kuv dlaag, leej twg ho pum los ho hu tuaj rau kuv hab, kuv npawb xov tooj yog 030 988 4098 na, 030 988 4098 li no na kuv tus npawb xov tooj. Ces leej twg ho lug pum kuv daim clip ntawm no los ho paab share hab na, ho paab share moog rau sawv dlawg kom sawv dlawg pum na. Ces nyob rau ntawm peb Kheem Phaj no ces nws muaj cov neeg phem tuaj dlaag muag xov tooj rau no yog. Ces kuv yog nyob rau zog Phu Luam na, zog Phu Luam. Ho hnub no kuv ho hnov kuv tus tij laug nws coj tau cov dluab no tuaj rau kuv tso. Ces nyob rau lub zog Paj Cav, Paj Cav Av Liab, tsis yog Paj Cav Hawb Lej yog, nws tsis yog ntawd yog. Ces lawv cov kwv tij peb puab yuav los ob lub hab, kwv tij puab yuav los ob lub hab, ces yog li ntawd no mas peb cov nam cov txiv suav quas dlawg ceev faj tag tag na. Nws cov nplog no nws tsis yog muaj ib leeg xwb, puab tuaj no yog tuaj ob leeg peb leeg li na. Ces tus uas coj tuaj muag rau kuv no mas kuv ho muab tsis tau peb tsheb hab, kuv muab tsis tau nws lub ntsej muag los yog nws lub tsheb cav coj los tso hab, tab sis mas nws lub tsheb cav yog tsheb cav xim Honda xim ntsuab na, Honda xim ntsuab, Honda Thaib na. Ho tus nplog los ntxim tsis tshaaj quav yeeb hab, yog li ntawd suav dlawg ho ceev faj suav dlawg tus kheej nyob rau ib cheeb tsam ntawm ib ncig ntawm no hab, xws li tas Pab Vaj Kheev Khev lug rau Pab Khas, rau Pab Heeb Phu Loos. Yog leej twg ho tau pum kuv daim clip ntawm no los ho paab share na, paab share coj mus tshaj rau peb cov nam cov txiv cov phooj cov ywg suav quas dlawg tau paub. Tsis txhob yuav cov xov tooj ntawm no no mas nws tsis muaj yuav tsis muaj laij ua tsi na, tsis khwb xa nyas na, tsis khwb xa nyas. Kuv lub no ces kuv yuav tau ces kuv coj moog nkag kag tom hab lawm, kuv coj moog nkag kag tom hab lawm ces cov puj suav lab yeej has ncaj qha tas cov xov tooj no ces peb tsis muag lawm, xov tooj cuav xwb peb tsis muag lawm. Khu ces khu tsis laib, peb tsis paub khu lawm, qhov tsis nce xa nyas no cov xov tooj no ces nws yeej zoo li no xwb peb tsis muag lawm, peb tsis coj tuaj muag lawm no na. Ces kuv yeej coj moog rau ntsa hab lawm hab ces yeej siv tsis tau na. Ces leej twg ho lug pum los paab share hab na, paab share hab. Leej twg ho xav tshaj xov xwm no los txav tuaj daim clip video no moog los yog muab kuv cov paj lug ho coj moog tshaj rau peb tsoom nam tsoom txiv nyob rau txhua txhua lub teb chaws kom txhob tsaug nplog dlaag na. Ces li ntawd ces kuv ho muab cov dluab xov tooj hab kuv ho muab nplog daim dluab coj lug tso rau no na. Ces tus nplog no yeej yog ib tug nplog tuaj dlaag ces kuv tso kuv yeej tsis ntshai kawg li yog. Ces suav dlawg lug pum lawm ces ho paab share hab, paab share moog rau suav quas dlawg, suav quas dlawg ha pum na. Ces suav dlawg pum tus nplog no los suav dlawg ha ceev faj ha tsis yuav na, ces ha tsis poob qhov nyaj. Puab cov xov tooj no ces xov tooj Oppo, ces thaum puab tuaj txug no ces puab maj maj na, puab maj maj, puab tsis yog tas ua qeeb qeeb, yog puab tas saib yog yug yuav ces yuav, yug tsis yuav ces puab yuav maj moog rau lwm qhov na. Yog li ntawd ces yog dlaag ncaj cov tsuam tsuam ces puab yeej yuav li xwb na. Ces hais li ntawd rau cov nam cov txiv cov phooj cov ywg suav quas dlawg na ces